Madanm Speaker, Bon, nou ava kontinyen avek deba. Onorab Alvin Grandcourt. Bonn apremidi Madanm Speaker, tou Manm Onorab, e Bondye, bonn apremidi tou dimoun ki pe regard ouswa ekout Lasanble isi Sesel atraver SBC e bann lezot platform rezo sosyal. En bonzour spesyal i pour bann zabitan Grand Anse Praslin ki pe ekout nou ozordi, nou pti zil byeneme. Bann ki dan transpor, zot landrwa travay e lakour, mon swet zot labyenveni. Madanm Speaker, i fer mwan en gran loner e avek en leker ranpli ek lespwar pour reponn sa State of the Nation Address istorik. Par kont, sa dernyen 24 erdtan in vreman enteresan. Mon'n war bokou entervenan, bokou keksoz ki pe ganny pase. E en keksoz ki mon vreman apresye se byen boner nou'n pas sa Bill pour lasante mantal. I annan en term dan lasante mantal ki apel psychological projection. Sa i ler en endividi i prozekte bann insecurities, bann feelings ki i annan lo son prosen. I en fe, i en keksoz ki egziste e i kapab ganny trete. Dir gran mersi, Prezidan Larepiblik avek tou son sazes in war pour dir sa i en keksoz, en lasante mantal e an fezan sa Bill, nou kapab ede tret bann endividi ki annan sa bann problenm. Psychological projection i arive ler en dimoun i santi i bezwen fer oubyen dir en keksoz ki lo son prop lekor i pe arive, me i prefere atraver lazalouzi eksetera, denigre e abes son prosen. Nou'n war bokou legzanp e mon priye ki sa bann dimoun zot realize, war pour dir zot annan sa problenm e zot seek en pe help e pa pran profi Lepep Seselwa pour zot denigre zot prosen. Madanm Speaker, konman Manm Lasanble Nasyonal pour Grand Anse Praslin, i mon devwar pour aport lespwar, konsern ek panse rezilyan bann zabitan Grand Anse Praslin isi dan Lasanble. Apre ki mon'n byen abzorb vizyon for ki Prezidan in prezante, mon kapab dir avek en konviksyon ferm, leta nou pei pa zis stab, i ranpli avek lenerzi, i annan en direksyon e i pe mars avek konfyans ver en lavenir kot prosperite pou ganny partaze avek tou son pep. Nou zwenn ansanm sa lannen pour mark 50 an depi nou lendepandans. En demi syek pase, nou bann zanset ti pran zot drwa dan zot lanmen pour desid zot prop desten. Ozordi, sa diskour pa zis fer nou rapel viktwar lepase, i osi pran an men gouvernans nou pei pour lavenir. I donn nou en plan kler, aplikab, moralman drwat, ki apel "For the many, not the few". Madanm Speaker, sa i filozofi gouvernan ki konn ki Seselwa ti pe espere. E dan sa premye 100 zour, Seselwa in temwanny sa filozofi transformen e vin en realite vivan dan lavi toulezour pour nou pep. Premyerman, nou ranforsi nou bann fondasyon nou pei. Annou rekonnet vites aksyon e klarite moral sa nouvo direksyon kot nou gouvernans pe ale. Gouvernman LDS ti fer gro lanons, United Seychelles i plito fer aksyon. Dan zis 3 mwan, Gouvernman United Seychelles, anba direksyon Prezidan Dokter Patrick Herminie, in remet debout bann pilye fondamantal nou demokrasi. Dezyenmman, United Seychelles in redonn nou liberte fondamantal. Abolisyon Tim Ibou pa ti zis en desizyon administratif. I ti osi en liberasyon. Dan rapor Human Rights Watch 2025 lo Sesel, ti ganny fer note ki sa bann unit paralel ti pe detri konfyans piblik e kree en klima laterer. Par retir sa unit ki senm laterer, sa unit ki ti ganny servi konman larme prive serten pour bat e teroriz nou bann frer ek ser Seselwa, Gouvernman US in fer kler ki dan en demokrasi, sekirite i bezwen baze lo lalwa, pa lo lafreyer. Ozordi, en zenn Grand Anse Praslin i kapab anvoy en mesaz WhatsApp kot i pe eksprim son lopinyon, son lafreyer e san lafreyer. En travayer lasante dan klinik Grand Anse i kapab eksprim son konsern libreman. Sa se en sosyete lib, Madanm Speaker. Sa, Madanm Speaker, i rezilta en gouvernman pour son pep ki kapab aksepte kritik e fer pli byen atraver ekout kritik konstriktiv. Trwazyenmman, Madanm Speaker, gouvernman in remet dinyite ekonomik drwat dan pos nou pep. 13enm mwan saler ek long service allowance i nepli zis bann sif dan en bidze. I aktyelman en realite, en soutyen pour fanmir Seselwa. IMF Article 4 2025 ti dir ki soutyen finansyel targete pour fanmir i esansyel pour soulaz kou lavi. Sa gouvernman pa'n zis note, zot in fer li. Par egzanp, pour bann travayer kot bann gran lotel e egalman travayer kot Ti Ron, sa i transform konman manze, lekipman lekol e en nouvo souf, en sans respire. Sa i apel en gouvernman ki delivre. Sa en gouvernman responsab, Madanm Speaker. Sa en gouvernman ki met Seselwa o sant devlopman son pei. Katriyenmman, gouvernman in redonn loner nou bann dimoun aze. An fezan laz retret retourn 63 an, e avek en plan realis pour ki pansyon i ariv 10 000 roupi, i en zes respe e gratitid pour nou bann dimoun aze. Bann zabitan Grand Anse Praslin, zot ki gardyen nou bann zistwar, nou bann zistwar lepase, bann zistwar parey Ti Zan e osi pa bliy Frer Torti ek sa fame Soungoula. Nou bann ladans kiltirel e lezot ankor. Sa i nou kiltir e nou listwar. Alors, sa bann aze in kontribye pour batir Sesel. Dan zot moman retret, zot plis ki merit sekirite e rekonesans pour en lavi dedye a devlopman sa nasyon. Madanm Speaker, pli gran kouraz sa gouvernman se son sans laverite e rann kont. Zot pa per lalimyer, Madanm Speaker. Nou kapab koz lo bann komisyon lanket, me lanket i enportan akoz i form par latransparans. Parey mon'n dir o konmansman, projection. Ler ou koz lo en keksoz bokou, petet i en keksoz ki fatig ou. Komisyon lanket lo Zil Assomption i konsern souvrennte ek latransparans. Prezidan ti fer kler, byen nasyonal i bezwen ganny proteze dan lentere piblik. Komisyon lo lensidan trazik CCCL Petit Paris i reponn en lapel moral. Kan lavi e byen zabitan i ganny detri, kan moral i tonbe e zot ganny tromatize, silans en gouvernman i demontre zot konplisite. Mon santi zot douler e mon remersye gouvernman pour sa komisyon. Mon priye ki laverite i ganny met o kler e ki bann zabitan a kapab ganny soulaze e zot a kapab rebatir zot lavi. Komisyon lo dezord prizon le 5 Desanm. Sa i fer nou rapel ki sak imen, menm an detansyon, i annan dinyite e drwa. Fanmir bann ki'n perdi lavi, zot merit laverite. E bann ki responsab, fodre zot reponn pour zot aksyon. Lanket Travizory. En frod 65 milyon roupi i sinyal lafen en letan lenpinite. Transparency Initiative Seychelles 2024 ti dir, "Grand corruption drains public resources and destroys faith in institutions." Sa gouvernman pe met en bouson byen sere lo sa pti trou. Sa, Madanm Speaker, se vre sans trust the process. For the many, not the few. Grand Anse Praslin, sa i materyaliz an lakaz, teren e en meyer lavi. Aprezan nou annan sa vizyon ki nou'n anmennen. En vizyon nasyonal sorti bor lanmer ziska dan leo Laplenn Olandez kot Kevy, Grand Anse Praslin. Diskour Prezidan ti ranpli avek promes transformativ ki viz direkteman lo nou bann problenm ek lespwar. Drwa pour en lakaz ek teren, en promes finalman, pa en rev vid. Kriz lozman lo Praslin pa en statistik. I realite lavi. I sa zenn koup ki ankor reste kot son paran ki pe met larzan de kote sanses pour kapab realize zot rev pour annan en lakour pour zot menm. I sa manman tousel Tamatave Estate dan en pti lasanm ek son fiy. Pandan en kantite lannen nou'n ganny demande, e zot in ganny demande pour espere. Bokou in pasyante, plizyer in dezespere. Prodiksyon nasyonal, zis 250 lakaz, 250 lakaz pandan 5 an, ti en dezapwentman. Sa ti traizon konfyans ki sitwayen ti'n donn sa ladministrasyon presedan. Me la ozordi, promes in ganny finanse e i konkret. 1000 lakaz pour konmanse sa lannen, 2000 lakaz delivre par 2030. Pour plis ki 150 fanmir, lo lalis Grand Anse, sa i en nouvo lespwar ki'n leve lo nou distrik. En promes ferm ki nou lespwar in ganny byen plase. Sa se avek en gouvernman ki pe vin delivre. Sa en gouvernman ki'n met Seselwa o sant devlopman son pei. An plis, desizyon gouvernman pour fer reklamasyon later ek devlopman Ile Aurore i en game changer, Madam Speaker. Seychelles Spatial Plan 2023, ki ti ganny fer par Ministry of Lands, ti eksprimen, "Praslin faces acute land scarcity with steep slopes and it limits development." Mon ganny sans rankontre bann reprezantan SAMIS pandan sa bann dernyen mwan e mon kapab donn lasirans zabitan Grand Anse Praslin ki solisyon pe ganny diskite. Pour nou bann zabitan Mahé, proze Ile Aurore i reprezant en solisyon soutenab. Zis mazinen, nouvo landrwa lozman pour soulaz presyon lo bann vilaz. Nouvo lekol pour redwir presyon lo bann lezot lekol ki deza egziste. Nouvo koridor lenfrastriktir pour amelyor konektivite ek bann servis itilite. Zone dezinyen pour bann antreprener, pour bann SMEs, artizan, boulanze, bann pti biznes, pour nonm zis en pe. Zot a ganny sa loportinite pour annan e anmenn zot prop latelye e biro dan en landrwa apropriye e konfortab. Plan Nasyonal pou delivre 150 parsel later rezidansyel an 2026 pou osi ed nou bann aplikan Praslin. Mon soulaze e fyer pou war ki zabitan Grand Anse Praslin osi in ganny met o sant devlopman Sesel. Nou pa'n ganny kit deryer. Sa en bon gouvernman, Madanm Speaker. Sa en gouvernman ki serye. Sistenm welfare. Welfare to workforce. I ranforsi sa lespri travay dir Seselwa. Grand Anse Praslin, nou pa en distrik ki annan zis dimoun ki demann led. Nou en distrik ki annan bokou travayer. Bokou dimoun ki travay, me selman avek sa kou lavi, zot war li difisil pou kapab zwenn tou zot bann bills, tou zot bann keksoz finansyel ki zot bezwen zwenn. E nou annan dimoun dan nou distrik ki mon kapab nonmen. Nou annan bann fermye parey Msye Jimmy Serret ki anba sa soley so dan son zarden toulezour. Nou annan Andy ek Rino Athanase, de zenn peser toulezour lo kannal. Nou annan artizan parey Ivan Capricieuse dan son latelye Mon Plaisir, kot i servi bann keksoz i resikle, i fer bizou avek. Nou annan travayer lotel parey Miss Juliana Volcere. Nou annan sarpantye parey Msye Cibert Jean Paul. Bann dimoun ki travay dir. Me i annan osi dimoun ki napa lanplwa. E sa i kot sa progranm i antre. Nou pa pe donn free handouts parey i annan serten pe sey fer bann taxpayers panse. Sa i en disservice to the people of Seychelles. Sa ki sa progranm pe dir, se ed en zenn, ed en sitwayen pour li enn, annan en komansman e ganny en plas travay. E ler i pe travay, si i pa pe arive zwenn son bann keksoz finansyel, i antre kot welfare e welfare i ed li. This is not a free handout. Non, Madanm Speaker. Sa i pou ed en sitwayen, i pou ed en zanfan, zanfan sa dimoun, pour li kapab al lekol, pour li kapab al lekol pa avek en vant vid, pour li al lekol avek tou sa ki i annan, ki i bezwen, ki i merite, akoz sa i son drwa. Ranforsi sa social safety net pour siport bann ki travay e redonn kapasite bann ki'n tonm deryer pour rezwenn lekonomi prodiktif. Sa i anliny parfetman avek bann linisyativ mon mazinen mon kapab pouse lokalman, tel konman partenarya avek bann lotel pour fer kour formasyon. Bann lotel parey Raffles, Lemuria, Acajou, nou kapab apros zot pour bann kour formasyon pour nou bann zenn dan bann departman tel ki lakwizin, zardinaz soutenab, spa e menm zesyon lotel. Nou siport bann zenn antreprener agrikol anba Seychelles in Your Hands, en linisyativ kot nou kapab form bann lyen ant marse touris e fermye pour asire ki zot ganny en pri zis e onnet pour zot prodwi. Sa i a ed zot bouze sorti lo break even pour vin en sikse komersyal. Devlopman blue economy. Grand Anse Praslin avek son delo vyerz i kapab vin en distrik pilot dan aquaculture dirab lo baz kominoter. Sa i kapab kree nouvo loportinite lanplwa o nivo pour nou bann zenn e konservasyon maritim. An plis ki sa, relansman proze Rehabilitation Village i en zes konpasyon ki pou ed nou pti nasyon dan son lalit kont fleo labi sibstans par fer provizyon pour en larout reabilitasyon e gerizon kot nou kapab fer bann pasyan reantre kot zot fanmir e rekomans itiliz zot potansyel pour kontribye dan devlopman lekonomi nou pei. Sa en gouvernman ki annan en leker pour tou Seselwa. Sa, Madanm Speaker, i en gouvernman ki responsab. Etablisman Konsey Ekonomik dirize par sekter prive i en inovasyon pli prometan e for pour kominote biznes Sesel e Grand Anse Praslin. Lavwa konsern e sizesyon biznesmenn e Lasosyasyon Biznes Praslin ava ganny tande direkteman lo nivo pli o, Planning and Economic dan Gouvernman. Kestyon lo kou transpor ant zil, konektivite digital e green investment pou aprezan ganny en platform formel e plis pouvwar pou fer tande zot lavwa. Batay sa Gouvernman kont koripsyon e move zwizans in ganny ilistre par demars pour rekiper sa reveni perdi atraver Travizory. Desizyon pour retir Tourism Environmental Stability Levy lo bann pti letablisman touris le 1 Zanvye 2026 i en polisi pro-business. Sa i kree en laplenn nivo pour sa pti guest house tel konman Anse Kerlan Beach Chalet ek en gran lotel tel konman Lemuria. Pascal e Tasiana i dir mwan zot fyer pour zot trust the process, Madam Speaker. R20 milyon pour viktim TRNUC. I osi en lenvestisman dan stabilite sosyal nou sitwayen. World Bank ti fer en letid apele Pathways to Peace. E sa letid ti endike ki, e mon site la, "Addressing historical injustices is a prerequisite for long-term social stability, which is the foundation for economic growth. A reconciled nation is a nation that will prosper, where people can invest, innovate, and build for the future without the shadows of the past." Sa Gouvernman i enn ki pare pour onor rapor TRNUC. Finalman, Madanm Speaker, en Gouvernman ki vreman pou rekonnet e repar bann fot lepase. En Gouvernman ki pa pou pran douler bann viktim lepase e servi zot soufrans konman zot seval batay, me plito anmenn reparasyon e ferm sa sapit doulere pour bann viktim, tel konman lafanmir Luc e Robert Grandcourt, lafanmir Adeline e plizyer lezot ankor ki'n vin devan e zot in pare pour eksprim e rakont zot douler lepase. Finalman, Gouvernman United Seychelles, atraver rapor e, mon site, sizesyon, rekomandasyon TRNUC, a kapab repar bann fot lepase. Zanmen ankor, Madanm Speaker, e zanmen ankor en group dimoun pou kapab vin pran profi lo soufrans e douler Seselwa. En fwa pour tou, Gouvernman United Seychelles pou met en lafen avek sa sapit doulere. Mon konpran akoz sa i kapab pa desann byen dan pale kelke dimoun. Akoz sa soufrans in ganny servi pour anbet e mal enform pep Seselwa. Sa lanket ti nob, me ti ganny hijacked e ti ganny servi konman en zouti. Byen, me selman, rekonpans sa bann dimoun. George Orwell, Animal Farm, ti annan en seval. Sa seval ti ganny servi, vre, ti seval batay. I ti touzour ganny promet pour dir ler i pou retire, i pou dan en laplenn, anba en pye ponm, pe manz ponm ziska son dernyen zour. Zour finalman sa malere seval ti nepli kapab, dan plas donn li sa ki i ti merite, zot ti met li dan en, zot ti anvoy li kot slaughterhouse pour fer lakol ek manze zannimo avek. E se sa ki nou'n war la ankor. 43 an pase, pa pou zanmen kapab ganny servi ankor e abize. Akoz ozordi nou war kote rezilta koz 43 an pase, i fer serten nou asize dan sa lasal. E mon ankouraz zot, si zot anvi kontinyen koz lo 43 an pase, feel free. Me selman, be ready to bear the consequences e reste laba lo sa kote lasal. Reparasyon, Madanm Speaker, sa i en desizyon en gouvernman serye. Sa i en desizyon en gouvernman ki annan konpasyon. Sa en gouvernman, ankor en fwa, Madanm Speaker, ki met Seselwa o sant devlopman son pei. Madanm Speaker, konman nou pe batir sa nouvo Sesel, nou bezwen fer li avek en lizye lo leternite. En fondasyon for. Pour Grand Anse Praslin, sa i vedir nou devret pe regard ver serten proze. A mon avi, proteksyon lanvironnman. Nou ki gardyen Vallée de Mai, en sit UNESCO World Heritage Site, en bann lot park nasyonal Praslin, e nou devret pilot Praslin Watershed Management Plan. Nou protez nou bann sours delo potab. Nou osi annan kapasite pour konmans en proze pilot, solar microgrid. Sa i a redwir nou depandans lo zenerater dyezel. Sa ava lev nou e ed nou redwir nou nivo carbon footprint lo nou pti zil. Nou devret protez batman leker nou kiltir. Lekout tanbour moutya Cote d'Or, bann zistwar sorsye pe danse dan simityer Bel Air, bann krwayans siperstisye, Madanm Speaker, tel ki mars ek gous lay dan pos, bann vokabiler inik bann Pralinwa. Madanm Speaker, tousala bann intangible national treasures. Mon propoz en fondasyon Praslin Cultural Heritage Fund pour siport artis lokal, dokimant sa bann zistwar ki'n ganny akonte dan lepase, e pourkwa pa host en Praslin Festival of the Arts ki kapab transform nou kiltir e fer li vin en aktivite soutenab. Envestir dan pli gran resours nou pei, nou zenn, Madanm Speaker. Sa nouvo bouf ler fre ki sa speech Prezidan Dokter Patrick Herminie in delivre, i donn lespwar baze lo fe konkret. Sa i kree moman favorab pour Sesel envestir dan pli gran resours nou pei, nou zenn. Sa fitir zenerasyon ki pou pran larelev e fer paviyon Sesel flot pli o ankor. Moman apropriye in arive pour nou konsider the Praslin Youth Innovation Hub. En lespas fizik e virtyel ki donn akse avek bann kours coding, digital market training e mentorship pour bann zenn antreprener ki anvi konmans zot prop biznes. Dan ecotourism, dan lar kreativ oubyen servis teknikal. Nou zenn i bezwen vin larkitek Praslin 2030. En keksoz, Madanm Speaker, ki zis sa gouvernman ki met Seselwa o sant devlopman i kapab delivre. Sa gouvernman serye, sa gouvernman ki pe delivre. I pa pou byen si mon pa tous en pti git konman premye manm bann zil pour koze lo sa ki mon pe tann deroule la konsernan Vijay International School e polisi gouvernman ki'n antre, eksetera, eksetera. Bon. Onorab, ou annan ankor 2 minit. Mersi. I enportan, Madanm Speaker, ki nou met keksoz azour. Mon ti a kontan dir avek sa Lasanble e osi avek pep Seselwa ki desizyon, wi, in ganny pran. Nou pa dan en deba bidzeter, nou ava tous sa bann bout sif pli tar. Me le 23 Zanvye, Minis pour Ledikasyon e bann manm board Vijay International School in zwenn, zot in ganny konversasyon e zot ankor ongoing dan konversasyon. I annan bokou keksoz ki'n vin an zwe, me selman mon ti a zis kontan fer rapel pour dir sa gouvernman is for the many and not the few. Tou desizyon ki ganny pran, i ganny pran avek konsiltasyon, me i osi ganny pran avek sa antet ki nou bezwen mazin benefis the many and not the few. But however, to the few, nou dir zot, you will not be left behind. We think about you and we will do our best to also ankadre zot dan nou desizyon. An konklizyon, Madanm Speaker, soley pe lev lo en nouvo Sesel. Onorab Madanm Speaker, e bann Onorab Manm sa 8enm Lasanble. Prezidan in demann nou pour reflesir lo ki kalite pei nou anvi batir. Sa ladres SONA i donn nou tou larepons. En Sesel kot progre i ganny resanti dan sa nouvo lakour lapwent, dan sa nouvo pti bis manze, Mr Walter Confiance, e Darius osi byento. Dan leker sa zenn etidyan lekol segonder, ranpli ek lespwar pour en lavenir ki solid. En Sesel kot bann lenstitisyon for e transparan pa ganny toufe dan dout e anba en nyaz nwar. Lamertim e diskor personnel nepli devret met nou an retar. En Sesel ki pe ganny rebatir avek en lekonomi ki marse pour sa drayver taksi dan laliny Lemuria, egalman sa peser lo bazar Grand Anse e sa gran lotel. Sa en Sesel kot dinyite i ganny akorde pour nou pli zenn zanfan, parey Sharif ki fek ne, Ros Korbizo, e nou pli ansyen sitwayen parey Madanm Evangeline Joubert, partou egalman. Sa pa en gouvernman zis bann sif ek rapor vid ki pa ganny resanti dan lestoma e dan lavi Seselwa. I ganny resanti dan zot sekirite e lavi toulezour. Nou nasyon Seselwa, nou merit sa. Sa en gouvernman aksyon, en gouvernman prensip e en gouvernman baze lo rezilta ki ganny resanti dan leker e lavi tou Seselwa. Menm si ou siport sa gouvernman ou non, tou Seselwa i resanti bann bon desizyon sa gouvernman. E se sa, Madanm Speaker, en gouvernman ki met tou Seselwa o sant devlopman. En gouvernman pour nou tou, kot menm si ou pa'n siport e ou ankor pe rezwir bann fri grennen partou. Nou pe donn zot tou sa ki zot merite e personn pa'n dir nou non mersi, Madanm Speaker. Tou dimoun i kontan. Menm si zot pa pe follow the process, zot pe enjoy the benefits of the process and the progress. Sa en vre gouvernman, Madanm Speaker. Mersi, Madanm Speaker. Mersi tou bann Onorab. Onorab Satya Naidu. Mersi, Madanm Speaker. Madanm Speaker, tou koleg Onorab, zabitan St Louis ki'n elekte mwan, e menm bann ki pa'n siport mwan, konman zot reprezantan, mon dir bonn apre midi. Ozordi i fer mon premye diskour SONA konman en manm dan lopozisyon. Pa en pozisyon ki mon ti a voudre trouv mwan ladan apre ki mon'n travay vreman dir pour lepep Seselwa, akote mon bann koleg ki'n donn tou zot kouraz, e sa i aplikab pour bann minis de Legzekitiv e egalman nou Prezidan Wavel Ramkalawan. Kot nou ti pe promouvwar meritokrasi, kot nou ti le ki tou Seselwa i ganny en loportinite egal, kot zanfan Sesel ti pou'n trouv zot vre plas dan lasosyete, kot nou ti pou non selman pres Sesel pour tou son zanfan, me nou ti pou met li an pratik. Nou ladministrasyon an 2020 ti'n erit en kof ki ti preski vid, en kriz lasante ek ekonomik. Me atraver disiplin e bon gouvernans, nou ti'n nobou sirmont bann defi. Nou ti'n pran bann desizyon ki ti dir, difisil, me brav, e i ti bezwen ganny pran. Nou ti pe pran li a en moman kot i ti neseser dan lentere lepep Seselwa. Kekfwa abilite pour sanze e adapte in pran plis letan ki nou, nou'n kapab mazinen. Ozordi, ladministrasyon dizour pe debout lo fondasyon ki LDS in batir an sa ki konsern linisyativ e proze. E kekfwa Dokter Herminie konman Prezidan, konman en politisyen, pa oule rekonnet sa. Me mon le soulinyen pour dir ki nou, nou'n fer en bon travay. E si mon pou pas mon letan lo travay ki nou'n fer, mon riske pa fini mon diskour ozordi. Madanm Speaker, pour kit li kourt, mon le dir ki ladministrasyon LDS in kit son mark. E menm si i annan serten mezir ki zot pe adopte pour efas nou travay, i pou zis en gaspiyaz resours, letan e lenerzi. Alors mon demann Patrick Herminie, konman Prezidan, silvouple, retrouv ou focus. Focus pour diriz nou pep ek nou pei, dan plas anmenn bann taktik politik pour diviz nou plis. Si nou ladministrasyon pa'n kapab atenn serten lobzektif dan bann diferan domenn, pourkwa pa vin fer pli byen, pli byen pour lepep Seselwa? Madanm Speaker, atraver son diskour monotonn avek kat teleprompter, kot parti bann manm dan parti o pouvwar pe dekrir konman vre SONA, mon ti'n bezwen poz kestyon, ki pou arive avek Sesel apre son 50yenm lannen lendepandans? Eski nou pou reste en leta endepandan? Mon'n bezwen poz bann kestyon avek bokou konsern, akoz nou pei pe pas dan en traze ki kritik e bann desizyon ki ganny pran ozordi i pou enpakte nou fitir demen. I pou determinen eski nou konman en pep nou pou debout lo nou de lipye avek en sans dinyite, malgre limitasyon konman en pep e konman en pei. I pou anmenn gran sagrinasyon si i annan lerozyon dan nou souvrennte baze lo desizyon popilis ki ganny pran a en pri kot nou pou les en lot pei vin domin nou. Regard sitiasyon zeopolitik o monn ozordi. Sesel i reste en pwen stratezik. I en pwen kot Lenn, Lasin ek Larisi i annan lentere enorm. E zisteman, Dokter Herminie dan son diskour in dir nouvo lopital. Sa menm Dokter Herminie konman kandida US ti'n dir ki nouvo lopital pa neseserman en bon linisyativ. I en nide ki nou pe perdi nou letan ladan. Me ozordi i enteresan pour war sa menm dokter vin devan dan sa Lasanble pour pronons li lo sa size. Wi, en lopital i neseser. I dwatet ganny enplimante. Me a ki pri? Lekel ki pou finans sa? Menm kestyon i kapab ganny demande lo 2000 lakaz. Pa bliye lepep Seselwa ti'n dir 3000, apre in fer desann pour ariv 2000. Lo size lakaz, mon le fer kler, parey mon'n fer dan mon premye manda, napa personn ki dwatet ganny konsiderasyon baze lo afilyasyon politik. E dan konteks St Louis, mon pou fer en rankont piblik e mon pou asire ki VP Sebastien Pillay i deservi son rol, vi ki pe tenir portfolyo lozman ek later pour vin zwenn zabitan St Louis kot nou ava ganny en rankont kot tou bann aplikan, si i annan enn ziska 65, zot a konnen kot zot debout. Mon pou fer parey egalman avek sitiasyon kot i annan bann dimoun ki pe atann pour zot ganny zot morso teren pour zot kapab batir zot fondasyon, pour zot kapab bouz delavan an sa ki konsern zot lavi. Me deza i annan bokou zot ki pe eksprim zot konsern akoz zot in ganny dir zot laplikasyon in ganny met on hold. Si sa pa apel lenterferans politik, kwa ki pou apel li? Mon a les lepep Seselwa ziz sa pour zot menm. Me mwan, konman zot manm elekte, mon pou fer tou pour tou pour pouse pour asire ki napa okenn manipilasyon an sa ki konsern alokasyon later avek lozman, tan ki mon annan lenformasyon ki mwan mon pou itilize dan zot lavantaz. 2000 lakaz, trwa sant reabilitasyon adisyonnel e bann gro, gro proze. Me ankor enn fwa, nou pa'n vreman ganny en leklersisman lo lekel sa pei ki pou siport nou. Annou pa bliye lepep Seselwa, Bokou proze ki ti'n ganny fer par ladministrasyon LDS was locally funded. Nou'n servi zot larzan taxpayer pour asire ki tou sa bann proze i ganny finanse. Annou pa regard pli lwen ki lekol La Rosière, par egzanp. En nasyon ki pe vin ed nou pei pou byensir annan lekspektasyon an retour. Napa nanryen ki pou ganny donnen lo en baz gratwit. Alors i enportan pour ladministrasyon Dokter Herminie pour vin devan avek senserite dan plas kasyet par deryer mansonz e fo propagann. Madanm Speaker, kekfwa serten dimoun ki pe ekout mwan pou kestyonn nou relasyon avek UAE par legzanp. Mon le fer resorti pour dir wi, UAE in reste en partner kle pour plizyer deseni, kot zot in siport devlopman lenfrastriktir, e sa i akoz zot annan bann diferan letablisman touristik dan pei e i annan en lentegrasyon ki byen armonize, ki asire ki devlopman nou pep ek nou pei pe ganny konsidere, vi ki tourizm i reste pilye nimero 1 nou lekonomi. Alors, ler ou annan Lenn, ler ou annan Lenn pe antre, nou bezwen poz kestyon. Wi, mwan menm ki pe demann sa kestyon. Ler lanmwatye Cabinet tre byento pe al deplase pour al zwenn Narendra Modi avek son antouraz, ou bezwen poz kestyon, what is the end game? E annou pa bliye, i annan sa viris Nipah, Nipah virus, ki annan en to mortalite 75%. E deza nou pe ganny pa mal problenm pour deal avek chikungunya. Alors mon demann mon lekor, ki stati Minister Lasante vizavi Nipah virus? I enportan pour enform lepep Seselwa pour elimin okenn form konfizyon lo sa size, pour elimin okenn lafreyer ki kapab ganny kree. Lo size korperasyon militer, mon le fer kler pour dir ki nou pou dir non. Nou pou dir non dan en lenstans kot nou lendepandans pe ganny souzestimen konman en pei. Nou konman en pep ki kontan nou pei, nou, nou pou proteste si zanmen i pou ariv en moman kot nou bezwen debout pour sa ki zis. Mon pa pe kree panik, me selman i enportan pour nou enform lepep Seselwa. Wi, ozordi se nou ki pe enform lepep Seselwa, akoz medya avek bann diferan parti prenan, dousman dousman, pe perdi zot liberte ek zot abilite pour egzers zot fonksyon, vi ki Big Brother kot State House ansanm avek son klik pe kontrol tou keksoz. Annou zis regard serten desizyon ki ou kapab dir ki ridiculous, ki ganny pran lo giz trust the process. Eski nou pa pe vwar en manipilasyon bann brans dan diferan brans dan gouvernman, kot zot pa pe ganny sa abilite pour egzers zot fonksyon endepandaman, kot i annan bann limitasyon kler? Madanm Speaker, an sa ki konsern separasyon pouvwar, S.I. 103, 2025, Defence Board of Inquiry lo lenportasyon zarm. Prezidan Herminie konman Konmandan an Sef ti'n taye le 31 Desanm 2025 pour pas sa S.I., 13 zour avan ki ka zarm ti pe ganny ekoute an kour. Kwa ki ti'n provok Msye Herminie pour pran en tel desizyon pour enplimant en tel mekanizm? Ki bi en tel inquiry? Eski akoz i pe vin avek en lobzektif pour les en personnalite prominan ganny trouve non koupab konman en faver politik? Nou konman en lopozisyon serye, nou pou obzekte pour dir tel kalite lenterferans pa pou kapab ganny tolere. Rule of law must be respected at all times. Konman en lopozisyon serye, nou pou anmenn en mosyon pour quash S.I. 103 e nou lekip pou donn tou zistifikasyon neseser pour edifye nou pep. Ler sa moman pou arive, nou a regarde si bann MNA United Seychelles pou debout pour sa ki byen e sa ki zis. Madanm Speaker, les mwan tous lo bann pardon prezidansyel. Ler nou pe regard de endividi ki ti pe al plant leksplozif kot stasyon petrol Grand Anse Mahé, ki ti'n ganny trouve koupab anba lalwa terorizm, ganny large, eski nou pe mazin ki ti pou arive si zot ti'n kapab kontinyen avek zot plan pour plant sa bann bonm e i ti pou annan en leksplozyon. Mazin lenpak ki ti pou annan lo lavi inosan e propriyete dan visinite Grand Anse Mahé. E ladan menm, Dokter Herminie ti dir, "It's a miscarriage of justice." Sa dan li menm i montre ki annan en mankman respe pour travay ki Zidisyer in fer. Lo size bann Escobar, i annan detrwa ki'n deza ganny pardon prezidansyel. E sa osi i fer mwan poz serten kestyon lo lentegrite bann endividi lo Komite Pardon. Eski zot egziste zis lo en bout papye? Kote eski zot ete? Dan sa loptik, mwan konman en lezislater, mon pou regard dan mwayen legal pour amenn bann lamannman neseser pour asire ki tou bann findings ki sak fwa en Komite Pardon i zwenn, i vin dan domenn piblik pour asire ki i annan latransparans. Sa largiman kondisyon lasante, ler ti'n ganny site, non selman mon'n bezwen riye, mon'n osi bezwen pran en laraz, akoz si nou al dapre sa standar, mon'n pran en lakoler. Onorab, retract. OK, mon pa pou servi laraz, mon bezwen eksprim mon mekontantman konman en sitwayen, ler ou tande pour dir i annan rezon lasante ki ganny site pour larg serten Escobar, mon bezwen demande, be ki nou pou fer avek lanmwatye bann prizonnyen kot Montagne Posée? Ou pou larg zot? Kwa ki bann byenneme ki annan bann prizonnyen Montagne Posée pou annan pour dir? Kwa ki viktim, bann fanmir ki pe ganny afekte par trafiker drog, dealer drog ki pe ravaz nou zenn zenerasyon? Msye Prezidan in menm anonse pour dir i pou enplimant son polisi search and destroy. Eski nou pa pe vwar i annan lerer dan en tel desizyon? Deza i annan lenpak vizavi nou lanvironnman. Plito zot ti'n sezi sa bann bato, met lo en lavant, e apre bann lenvestiser Seselwa ki enterese ti pou kapab aste. Ouswa sa sistenm search and destroy i en sistenm pour les drog antre lo nou teritwar, lo nou later, pour les bann dealer drog fer zot ta milyon, pour eksplwat nou bann zenn onm ek fanm ki pe viv en moman ki difisil dan zot lavi, en moman ki zot pe sey zot mye pour sorti dan sa adiksyon, en serk ki visye, kot zot a pe sibir kou bann Escobar ki pe byen pase. Bann sant rezyonal pour mwan i zis en smoke screen. Rezon mon pe dir sa se akoz ler Dokter Herminie ti'n dir i pou annan bann sant reabilitasyon, mon'n bezwen poz kestyon lo kote eski nou pou ganny mendev spesyalize pour fer marse sa bann batiman. Eski drog i form parti en stratezi politik pour reste o pouvwar? Pouvwar, Madanm Speaker, i dwatet ganny servi dan en fason ki responsab. Bann viktim TRNUC i dwatet resevwar zot konpansasyon. Me selman pour al pran 20 milyon roupi dan labsans konsiltasyon avek lepep Seselwa pour itiliz larzan taxpayer pour pey bann viktim i pa rezonnab. I pa mon zenerasyon ki napa nanryen pour fer avek atrosite lepase ki bezwen pey le konsekans ozordi. United Seychelles, atraver son manifesto, i rekonnet zot lekor konman sel zeritye pour SPUP, SPPF, Parti Lepep. Alors, kwa ki pe koz sa lenkonvenyans pour zot pran zot byen malaki e transfer dan kof Leta pour pey bann viktim TRNUC? Dan bann moman koumsa, i demande ki nou konman en lopozisyon serye, nou regard dan mwayen legal pour anmenn en kes ankour pour kestyonn desizyon Prezidan Herminie. Wi, nou pou kestyonnen. Wi, nou pou pran aksyon. Madanm Speaker, konman en lopozisyon serye, nou pou fer sir ki nou asire ki parti o pouvwar i reste accountable. E i nou rol fondamantal dan sa demokrasi e lider zafer gouvernman pa bezwen vin donn nou okenn leson. Ler nou pe koz lo deklarasyon bann byen par lenstans, ankor en fwa, zot ti kapab pran plis letan pour prodwir en morso lezislasyon ki byen rafinen e ki pe zwenn realite dizour. Eski i pe zwenn bezwen pei? Mon antyerman dakor avek mon koleg Onorab Bernard Georges ki'n souliny rasyonal par deryer Private Members Bill, ki modern, ki pou asire ki tou personnaz piblik ouswa bann lapwentman konstitisyonnel ki pe viv an menaz avek zot partner i ava ganny kouver atraver bann provizyon legal. Annou pa bliye pour dir depi ler Kod Sivil in sanze, sityasyon egalman dan sa loptik i bezwen ganny pran an konsiderasyon. E zisteman dan sa menm laliny, si Dokter Herminie i krwar dan rann kont, i krwar dan latransparans, annou fer deklarasyon bann byen vin piblik. Dan sa menm loptik, lo sa kote latab, nou pou pran latransparans lo en lot letap. Alors, ler nou pou ariv sa staz, ler LOTO pou soumet son Private Members Bill, nou a regarde kwa ki pou pozisyon United Seychelles e eski zot pou debout akote zot slogan fer li vin en vre Lasanble. Kestyon pour en sanpyon. Madanm Speaker, Prezidan ti'n koz lo pri lavi. Pour bann telespektater ki pe swiv mon diskour, ki pe ekout mwan, mon le dir ki zis al lo Le Seychellois Hebdo lo Facebook e ou pou war en seri mezir ki nou ladministrasyon ti pran dan bann moman pli difisil pour nou kapab adres pri lavi. Mon pa pou bezwen al an detay, tou detay i laba. An relasyon avek Starlink, in ganny propoze konman en alternativ pour redwir kou internet pour fer li vin pli abordab. Dan setyenm Lasanble, ler Onorab Waven William ti anmenn en Mosyon lo pri lavi, se pa lot ki mwan ki ti'n sizer Starlink. E wi, mon ti'n dir avek menm lentansyon pour redwir kou internet. Me selman pli tar mon ti'n realize ki sa i kapab koz en lemorazi sever dan nou lendistri telekonm. Bann lakonpannyen tel ki Airtel e Cable and Wireless in sey zot mye pour donn bann pri konpetitiv si nou fran avek nou lekor. Alors, zot riske fer fas avek bann moman ranpli avek lensertitid. Mon dir sa akoz, par legzanp, menm SRC i riske perdi 1 bilyon roupi an term koleksyon reveni baze lo taks ki sa de lakonpannyen i peye. Alors, ki pou arive an sa ki konsern fitir bann travayer dan de lakonpannyen telekonm pli gran dan pei? Ki pou arive avek bann lenvestisman ki'n ganny fer pour mentenir lenfrastriktir? Wi, Starlink i kapab paret konman en bon propozisyon. Me selman i kapab annan en konsekans negativ lo nou sekter, prenon kont frazilite nou lekonomi. E annou pa bliye, Cable and Wireless i napa shares dan Fon Pansyon li? Be ki pou arive avek Cable and Wireless dan en tel lenstans? Bann desizyon san okenn zistifikasyon i fer ki bann travayer dan sekter telekonm i kapab annan rezon pour annan bokou mefyans vizavi en tel desizyon. Bann lakonpannyen telekonm dan Sesel, zot bezwen tonm anba prerogativ Telecoms Regulatory Authority. Me Starlink, anba ki i tonbe li? Si en zour Elon Musk i leve e deside pour wipe out sa servis, ki pou arive? Ler mon pe fer referans avek servis, i anmenn mwan lo servis sivil. En ta dimoun in ganny tire dan zot plas travay san okenn zistifikasyon. Senpleman akoz dapre parti o pouvwar, zot pou travay kont nou. San realize pour dir zot pe deza met zot lekor an retar akoz en ta zenn profesyonnel ki'n ganny tire dan bann diferan landrwa travay ti'n kapab ede pour nou kapab bouz Sesel delavan. Ler zot koz lo linite, zis regard zot aksyon. I annan bokou dimoun ki tou resaman in ganny apwente. Bokou sa bann dimoun i bann figir familye. Same old, same old, napa nouvo lenerzi. E ler mon'n konmans mon dezyenm manda, mon'n temwanny en latitid, en sanzman latitid dan serten travayer dan gouvernman. I montre klerman ki zot pa oule korpore. E mon bezwen demande, akoz? Mon pa pe demann ou okenn faver. Mon pe demande ki ou konman en zofisye dan gouvernman ou fer ou louvraz. Nanryen an plis, nanryen an mwens. Si sa tretman pou kontinyen akoz mon asiz dan lopozisyon, les mon fer li absoliman kler. Ou konman en travayer dan gouvernman, ou la pour travay pour lepep Seselwa, pa pour okenn parti politik. Mon bann zabitan i merit ganny menm kourtwazi nenport ki dimoun ki pe vin akse en servis. Si en tel kondwit pou kontinyen, mon pou ekspoz zot. Mon pou mansyonn zot non, zot sinyatir, zot nimero kontak, mon pou montre mon email, mon pou montre bann mesaz WhatsApp, mon pou fer tou sa ki posib pou asire ki zot rann kont san okenn ezitasyon. Mon pa la pou vin micromanage. Zot resevwar en saler, fer zot louvraz. Madanm Speaker, mon pa pou les mon bann zabitan ganny pini pour desizyon ki zot in pran atraver bwat vote. En dimoun ti pou krwar avek nef sekreter deta, en douzenn special advisor, bann sekreter prensipal ki pe ganny byen reminere, annefe plis ki Deputy Speaker Lasanble Nasyonal, e ou ti pou ekspekte ki nou ti pou annan en civil service ki efikas. Be kote? Pa tro bokou letan pase, e mon annan bann temwen tel ki Onorab Colin Tirant, Onorab Valdana, kot nou ti'n al asiste en high level forum, high level interagency forum, kot bann teknisyen, bann diferan MDAs ti prezan. E ou konnen ki zot ti fer? Dan lespas 20 minit, zot ti'n prezant zot TOR, kot zot pe zis entrodwir district team, e apre zot ti'n dir, mersi bann Onorab, zot kapab eskiz zot lekor. Be ou ti pou ekspekte bann teknisyen normalman zot pou diskit the same old topics, ou ti pou ekspekte ki nou konman bann manm elekte, i ti pou pridan pour ekout nou bann konsern, pour asire ki nou amelyor service delivery. Sa lespri travay dan silos i ankor ek zot. Madanm Speaker, mon demande, be ki mannyer eski nou pou amelyor ease of doing business avek en tel mantalite? I fer mon rapel lanons Prezidan pour donn en write-off pour lavaler 59 milyon pour bann pti e mwayen lantrepriz ki'n pran en loan avek DBS, ki pe trouv zot dan en moman difisil pour fer repeyman ouswa zot pe default. Alors mon demande, eski bann mezir ki pe ganny entrodwir pou vin en lot FA4JR 2.0? Bann endividi ki pou benefisye avek en tel scheme ouswa lanons, eski zot non pa devret ganny pibliye? Akoz nou pa pe koz 59 sou, nou pe koz 59 milyon roupi e i enportan pour lepep Seselwa konnen lekel sa bann lakonpannyen, lekel bann dimoun ki pou benefisye. E ler i annan en biznes ki pe resevwar en tel rekour, zot bezwen asire ki zot reste an operasyon, ki zot model biznes i vin enn ki soutenab, enn ki rantab. Sinon, en lot 5 an apre, nou pou trouv en serten politisyen pe al lo teren, pe fer bann promes pour dir, "Vot pour mwan, mon a write off ou loan." Bann prensip koumsa pa pou anmenn nou okenn par. E i enportan, i enportan ki rol FPAC, ki primordyal, i ganny respekte. E ler Onorab Bernard Georges i konmans kler son tors, pa bezwen sot anler, pa bezwen kriye, pa bezwen konplent. Zis respekte travay ki pe ganny fer lo lapar lepep Seselwa. Atraver sa menm komite, i pou enteresan pour konnen ki kantite biznes in benefisye avek lasistans 13yenm mwan saler. Wi, deza, dapre konpran, zot in desot sa threshold 5 milyon roupi ki zot ti pe al donn bann pti e mwayen lantrepriz, e i annan biznesmenn St Louis ki pe tap mon laport e zot oule konnen ki ladministrasyon dizour ki pe ganny dirize par Prezidan Herminie i anvizaze fer lo sa size ki la. Ler mon pe koz lo travayer, i anmenn mwan lo size URS, Unemployment Relief Scheme. Eski en platform pour asire ki bann resipyan i trouv zot dan lanplwa, ouswa i en scheme pour promouvwar en latitid parese? Travay, pa travay, ou pou lo en scheme, gouvernman pou dir nou, nou pe pran swen avek ou. Dan plas ede pour fer nou bann zenn debout lo zot de lipye, zot pou promouvwar en fason pour fer zot vin depandan lo sistenm. Eski se sa bi sa scheme? Zisteman, a en moman apropriye, ler prozedlwa pou aparet devan sa Lasanble, nou va debat pour nou kapab eklersi bann dout. Wi, se atraver sa Lasanble ki nou konman reprezantan, nou pou egzers nou fonksyon, pour poz kestyon, pour amenn mosyon, pour prezant lezislasyon, pour pas bidze, pour debat lo lapar nou bann zabitan, pour reprezant zot aspirasyon. E si i annan okenn mannev pour souzestim nou rol konman lopozisyon, nou, nou pa pou tolere. Sa bann sitting en zour, mon pa krwar ladan. Akoz LDS i sel lespwar pour lepep Seselwa. Nou pou debout akote lepep. Nou pou itiliz nou lavwa. Nou pou dir Legzekitiv dan en fason konstriktiv ki pou fer, akoz nou pou pran nou louvraz konman en lopozisyon serye. Nou pa pou vin mislead personn. Nou pa pou itiliz nou pouvwar pour konfiz lepep avek bi pour anbet zot. Nou pa pou walk out lo zot. Nou pou debout pour bann prensip ki zis e ekitab. Enn kot nou annan pep Seselwa a ker. Zabitan St Louis, mon misyon pour deservi zot i ti'n konmanse depi a laz 16 an. 17 an pli tar, mon misyon i reste pour fer leneseser, kot mon asire ki mon deservi tou dimoun, irespektiv zot afilyasyon politik. Akoz pour mwan, atraver sa pozisyon ki mon annan, mon annan en abilite pour anmenn lazwa dan lavi dimoun, pour amelyor zot lavi, pour fer sir ki zot ape zwir bann benefis ki vin avek sa travay ki zot, zot in anvoy mwan pour fer. E ler mon pas lo teren, baze lo travay ki mon'n fer pandan sa premye 5 an kot Prezidan Ramkalawan ti pe diriz State House, dan tou kwen dan mon distrik nou'n nobou kapab fer bann devlopman. Laprev i la. Alors ozordi anba en lot ladministrasyon, mon lobzektif pa pou sanze. Mon pou met presyon lo zot. Mon pou demande ki Legzekitiv i delivre ver lekspektasyon mon bann zabitan, pour zot delivre lo zot promes ki zot in fer dan zot manifesto e dan bann lanons ki swiv. Wi, Dokter Herminie, menm depi zour inogirasyon, in koz lo linite. Me selman son bann aksyon ziska prezan i fer mwan demann en kantite kestyon. Eski linite i en parol ki zis ganny servi, me selman i pa ganny pratike? Annou konmans vreman viv vre definisyon linite. Annou servi linite konman sa pon ki kapab konekte nou pour nou kapab pli byen deservi nou pep. E tou resaman, lo size ADV, mwan konman en manm elekte pour zabitan St Louis, mon le met sa devan lo rekord. In annan en posibilite pour nou kapab, konman 8 distrik lo Lasosyasyon Districts of Victoria, tonm lo en konpromi kot ti pou annan en konsansis bipartizan pour nou selekte en mer lavil. E le 7 Zanvye, atraver State House, dan piblikasyon, in ganny fer pour dir nominate en kandida atraver ADV. Dan dezyenm kominikasyon, Sekreter Cabinet, Margaret Moumou, in fer resorti pour dir en kandida. Me selman le 23 Zanvye, in annan en updated communication ki pa'n direkteman sorti lo lofis Madanm Margaret Moumou pour dir ki zot dwatet pe non selman aprouv enn, me selman zot in bouze pour fer li vin trwa. Be respekte nou lendepandans konman bann manm dan Lasanble. Les nou fer nou travay, les nou kapab demontre ki ozordi 2026 nou annan en matirite politik pour kapab tonm lo en konsansis bipartizan pour nou apwent en mer lavil. Me ou konnen ki'n arive? Zot oule ki nou shortlist trwa e Dokter Herminie i pou selekte enn dan trwa. Be zisteman dan sa menm laliny, Chair ADV, baze lo komite meeting ki'n ganny fer, in dir ki nou a vin avek en metric system e nou pou klasifye zot enn ziska trwa e lepep Seselwa i va regarde. I va regarde si Dokter Herminie i pou respekte desizyon ADV, i pou respekte brans lezislativ dan gouvernman. Madanm Speaker, pour konklir, e wi, mon pa pou pran 5 minit pour mon konklir, akoz bokou lenstans in annan en bann ki pran plis ki 5 minit pour konklir, me selman pour mon konklir, les mon dir sa. Mon le pran sa loportinite pour remersye tou dimoun pour zot lankourazman, pour zot lapriyer, pour zot benediksyon, pour zot lanmour. Ek zot lanmour, napa nanryen ki pou detri Satya Naidu. Ek zot lanmour, napa nanryen ki pou detri LDS. Lalit i long. Lalit i kontinyen. E nou, lo sa kote latab, nou pou travay dir, nou pou double nou zefor. We are ready. Bring it on. Nou pa pou zanmen les tonbe. Onorab Robert David. Bon, mersi Madanm Speaker. Bonn apremidi Madanm Speaker. Bonn apremidi tou Manm Onorab, osi tou bann dimoun ki pe swiv nou travay Lasanble Nasyonal apremidi. En apremidi spesyal pour tou bann zabitan Mont Buxton. Mon swete ki zot lannen in byen konmanse e pour zot, mon swet zot tou le meyer. Madanm Speaker, swivan eleksyon Lasanble Nasyonal ki ti fer ant le 22 ek le 24 Oktob 2020, mazorite lepep Seselwa ti fer en swa enportan letan zot ti swazir LDS konman sa parti ki pou diriz Sesel pour sa prosen 5 an. Lepep ti desid koumsa, Madanm Speaker. Pour Lezislatif, LDS ti ganny en mazorite absoli dan Lasanble Nasyonal avek 20 syez direkteman elekte. E pour Legzekitif, kandida prezidansyel LDS ti sorti viktorye. En desizyon ki ti ganny byen respekte parmi lapopilasyon. E boner an 2022, Madanm Speaker, dan laplipar konversasyon ki ou ti fer avek bann sitwayen Seselwa, zot ti pe kriye avek en lavwa byen for ki zot ti'n ganny ase. Zot ti'n ganny ase avek en sistenm kot mazorite dimoun ti pe ganny difikilte pour fer de bout zwenn. Seselwa ti'n fatige dormi vant vid. Si ou ti dezennen, ou pa ti dinen. Pri komodite ki ti pe kontinyelman monte, nou ti'n konpran ki savedir ler ou napa nanryen dan ou pos. Fristrasyon ti partou. Sitwayen ti bezwen andet zot lekor pour kapab satisfer zot bezwen de baz. E dousman, dousman, LDS ti pe work zot way out. Alafen, lazenes ti kriye, anvoy le 27. Le 27 ti vini, Madanm Speaker, e en lot le 27 ti vini, ti arive. Mardi le 27 Zanvye 2026, 5 er apremidi, nou'n ganny sans ekout Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, koz lo Leta Lanasyon Sesel. En diskour ki'n pran latansyon mazorite dimoun isi Sesel. Prezidan Dokter Patrick Herminie ti ranport dezyenm round eleksyon prezidansyel ki ti fer an Oktob 2025 avek 52.7% vot. Konman Manm elekte pour distrik Mont Buxton, mon santi mwan privilezye pour ganny loportinite pour donn mon larepons lo diskour Leta nou Nasyon. En diskour lo Leta Nasyon Sesel tre presi, kler e byen prepare. Dan son diskour, dan son lentrodiksyon, i ti fer resorti ki sa lannen i mark 50 an lendepandans nou nasyon, Madanm Speaker. E minwi, le 29 Zen 1976, Union Jack ti desann pour dernyen fwa lo later Sesel. Sesel ti vin endepandan. Lalit pour laliberte, sepandan, pa ti'n vreman akonpli. Nou ti rekonnet ki lalit pour laliberte pa ti zis Sesel. Bann dirizan parti ti bezwen atenn bokou konferans konstitisyonnel ki ti fer aletranze. Sa letan, plis dimoun ti kontinyen ralye deryer demann pour lendepandans. Sepandan, Madanm Speaker, leksplwatasyon, spekilasyon ek koripsyon ek bann mannev kolonyal ti kontinyen. An 1973, OAU ti rekonnet nou parti konman en mouvman liberasyon. Sesel ti ganny son paviyon e son prop lim nasyonal. Ozordi, nou pe viv dan en nouvo letan. Prezidan Larepiblik in fer kler ki sak sitwayen i bezwen pran son responsabilite anver lavenir. Anver son lavenir, anver lavenir son zanfan e anver lavenir son pei. Sesel i nou pei, alors i nou devwar pour travay pour li. Nou viv dan en pei ki parfetman sitye dan lemonn. Nou pa ganny ni lafreser ekstrenm, ni lasaler ekstrenm. Nou letan i zis bon, Madanm Speaker. Nou nasyon i ankor zenn. Sepandan, bann ki'n pas avan nou in fer bokou ki ozordi nou pe benefisye e ki zanmen nou devret oubliy kontribisyon ki zot in fer anver nou sosyete. En sosyete i merit toultan rekonnet son sitwayen aze. Zot in travay dir. Zot in mank sonmey pour nou. Zot ki pandan letan ki zot ti pe batir nou sosyete, pa'n zanmen ganny sans probableman benefisye rezilta zot sakrifis. I annan bokou ki'n kit nou e i annan ki ankor parmi nou. Zot merit en plas toultan dan nou panse. Se pour sa rezon, Madanm Speaker, ki Prezidan Larepiblik Dokter Patrick Herminie in pran en seri mezir pour ki direkteman soulaz kondisyon nou bann dimoun aze. In fer laz retret redwir sorti 65 an pour vin 63 an. E in fer sa atraver S.I. 96 2025, the Social Security Benefits Amendment Number 2 Regulations 2025. Dan mon distrik, Madanm Speaker, bokou dimoun pe benefisye avek sa desizyon. Bokou zot ti konmans travay zenn e plizyer ti bezwen aret lekol boner pour al travay. Lavi pa ti fasil pour zot sa letan. Prezidan Larepiblik in atas bokou lenportans anver nou sitwayen aze e i pe fer bokou pour asire ki dan zot vye zour, zot viv dan tou konfor ek dinyite posib. In dir ki an 2029, tou bann ki ariv laz retret pou tous R10 mil konman zot pansyon retret. E dapre son progranm 100 zour, en kontra sosyal avek lepep. Depi Zanvye 2026, Sekirite Sosyal in fini ogmante par R800. Pour bann ki dan lakaz bann dimoun aze, zot nepli bezwen pey serten depans ki ti'n ganny enpoze lo zot, ki ti afekte zot kapasite pour soutenir zot depans personnel. Zot merite, Madanm Speaker. Zot in travay dir pour konstri nou sosyete e zot in kontribye. Ozordi, nou pa oule kit personn deryer. Me nou ki annan, ki nou letan pa ankor arive, annou pa get deryer avek regre, me plito pran tou sitiasyon lavi konman en leson. Nou kontinyen aprann pour vin meyer, pour fer pli byen ki yer. Madanm Speaker, i annan bokou fakter dan en sosyete ki neseser pour kree byennet e progre en pep. Sakenn i zwe son rol. Parmi tou sa bann fakter ki kontribye pour lepanouisman en nasyon, i annan enn ki annan en gran sinifikasyon e plis lefe. E sa i en bon sistenm ledikasyon. Dan son diskour, Prezidan Larepiblik in dir ki ledikasyon i fondasyon loportinite. Ofet, i nou paspor pour prosperite. I sa mwayen ki talan i ganny dekouver, ki potansyel i ganny devlope, e fason ki en nasyon i prepar son pep pour lavenir. Sa deklarasyon, Madanm Speaker, i anliny avek bann valer partaze par lorganizasyon UNESCO, ki promosyon ledikasyon, lasyans, kiltir e kominikasyon. E ler lepep i koze, Madanm Speaker, nou ekoute, nou analize e nou pran aksyon neseser. Madanm Speaker, plizyer paran dan mon distrik Mont Buxton in konplent an relasyon avek zot zanfan ki dan laklas P3 ek P4 lekol La Rosière. Zot in demande kan eski zot zanfan pou retourn kot zot lekol. Zot konsern pe finalman ganny adrese. Ler pe arive kan zot zanfan pou arete fer sa traze bomaten ek apremidi. Nou pou retourn kot nou. Mon konnen ki kantite lenkonvenyans sa sitiasyon pe koze pour zot. Mon ti promet bann paran ki nou pou fer li e nou pou delivre. Sa ki nou dir, Madanm Speaker, nou fer. Apre konversasyon avek direksyon Minister Ledikasyon, dezyenm trimes zot zanfan pou retourn kot lekol La Rosière. Laranzman neseser in ganny fer pour ki tou i pare a tan, parey nou ti'n endike. Mon pe swiv progre tre pres. Sanmenm mon pe dir ki nou bezwen trust the process. Bann zanfan fodre fer pli byen lekol, travay dir, aprann. Nou bezwen pli bon rezilta sa lannen. Fer zot paran ek zot ansenyan fyer. Vin osi zanmi avek zot kaye, zot bolpenn, zot kreyon, zot lareg. Ekout byen zot ansenyan e fer tou zot travay lakour. Ledikasyon i bezwen prepar bann zenn, pa zis pour pas legzanmen, me osi pour viv, travay e kontribye pozitivman dan lasosyete pour al pli lwen. Ledikasyon i osi bezwen stimil en fason panse kritik, disiplin e enkilke bann valer ek responsabilite Ou lavenir i depan lo ou. Fer li parey Stephanie Bonte i fer. Ekout ou paran. Fer byen ou legzanmen e konplet ou letid avanse. Sikse i posib, me i demann sakrifis. Prezidan Larepiblik in dir nou ki personn pa pou ganny kit deryer. I mon swe ki okenn nou dimoun pa mank bann loportinite ki pei i ofer. Sa i fer mwan mazin ankor bezwen zabitan mon distrik, Mont Buxton. Mon konnen ki nou zabitan pe vyeyi. Bokou nou nepli kapab mont peron, fer bann pti santye parey nou ti abitye. I fatigan, i fermal, i difisil. Mon konpran sa kalite soufrans. Alor mon oule dir zot, annan lespwar, nou pou arive. Tou keksoz i annan son letan e zot letan pe arive. Nou rekonnet dilenm bann motoris ki servi semen prensipal Mont Buxton toulezour. I annan bokou defi pou sirkile. Me lanmen proteksyon Bondye i ankor lo nou. Apre konversasyon ki nou'n fer avek direksyon SPTC, zot in eksprim konsern lo size sirkilasyon lo semen, sirtou lo serten seksyon semen dan nou distrik. Me mwan, konman lotorite dan distrik, nou annan responsabilite pou propoz solisyon efikas pou redres bann tel sitiasyon. Solisyon neseser i bezwen konpreansiv e entegral. Nou definitivman bezwen plis debousman atraver bann semen segonder ek fasilite parking ki pa koz okenn lenkonvenyans pou lezot. Nou popilasyon, Madanm Speaker, pe devlope lo en nivo endividyel e sak fanmir i annan son prop bezwen. Nou nepli dan en letan kot en transpor i en keksoz de liks, me plito en nesesite ki ede fasilit deplasman dimoun e komers. Eskize. Alors, i enportan ki nou rekonnet krwasans e legzizans sa letan ki nou pe viv, sirtou pou bann zabitan Mont Buxton. E staz ki nou'n arive, nou pe kontinyen travay lo prosen letap devlopman nou distrik, son bann bezwen imedyat, mwayen term avek lon term in deza ganny idantifye. Ozordi mon koz pou lafanmir Gonthier, Hoareau, Loizeau, Sultan, Aglae, Yosette, Toussaint, Fostel, Farabeau, Esparon, parmi lezot fanmir ki dan zanmirant ankor. Pou plis ki 10 an, napa okenn semen nouvo ki'n ganny fer dan mon distrik. Nou dimoun Mont Buxton i merit pli meyer ki sa. Konversasyon ki nou'n fer kot ou lakour i reste parey. Sitiasyon pou amelyore byento. Nou bann lenfrastriktir i bezwen latansyon. En lot pwen for dan diskour Leta Lanasyon Sesel, Prezidan Larepiblik in dir nou ki nou'n finalman etabli sa konsey ekonomik ki pou konpri prensipalman sekter prive pou ed nou batir en lekonomi for e rezilyan. Sa i a permet annan plis konsiltasyon e permet ki meyer desizyon i ganny egzekite e pran konsernan fitir lekonomi nou pei. Seselwa i bezwen debout e pran kontrol nou lekonomi. Bi prensipal sa konsey se anmenn tou dimoun, tou sekter e tou konesans ansanm pou pran desizyon ki bon e byen reserse. Annefe, sa konsey i pou kree en platform kot gouvernman, sekter prive, travayer ek lezot sekter i kapab partaz lide. Sa i asire ki lavwa dimoun ki partisip dan aktivite ekonomik i ganny konsidere. Sa konsey pou etidye bann tandans ekonomik, konsider defi, loportinite pou pei e akte lo sa bann lenformasyon. Osi, i pou konsey e gid bann plan stratezik long term ki asir progre pou tou dimoun, non pa zis en pti group. En lot rol enportan sa konsey ekonomik se pou donn sipor bann antreprener ek biznes Seselwa ki pou kapab partisip pli aktif dan devlopman pei. Konsey pou kontinyen rod fason pou senplifye bann regilasyon e retir bann baryer. Konsey pou ankouraz inovasyon ek rezilyans par idantifikasyon nouvo potansyel dan lendistri, aplik nouvo teknolozi ek nouvo fason fer pou fer lekonomi vin pli solid e rezilyan. Propoz mezir pour diversifye lekonomi e met li pare pour fer fas avek nenport kriz ki kapab prezante. E finalman, konsey pou osi annan responsabilite pour asire ki polisi ekonomik pei i kler, responsab e dan lentere pei. Konsekaman, promouvwar latransparans. Dan manifesto Parti United Seychelles, Madanm Speaker, anba term Sel Opsyon pour Sesel, i fer resorti ki nou pa devret les desten nou nasyon ganny dikte par zentere etranze oubyen move ladministrasyon dan pei. Nou bezwen lev ansanm konman enn sel e avek kouraz reafirm nou kontrol lo nou lekonomi, nou bann lenstitisyon ek nou lidantite. Se pour sa rezon, mon bann frer ek ser Seselwa, nou bezwen pran en desizyon serye pour partisip aktivman dan aktivite ekonomik nou pei e deside ki lanmen nou bezwen met kontrol. Me nou bezwen reste ini, akoz linite i sel lafors pour progre. Mon apel zot frer ek ser akoz mon konn zot e zot konn mwan. Annan lanvi pour dekouver ou potansyel. Kit bann lenfliyans negativ ater, drog ek lalkol pa solisyon pour problenm. Ou kapab fer plis ki sa. Pa kestyonn ou potansyel. Mazinen, si ou pa fer li, lekel ki pou fer pour nou? Parti United Seychelles i krwar dan lazenes ek son potansyel. Prezidan Dokter Patrick Herminie in asir nou an 2026, Minister Lazenes ek Spor pou etabli en konsey pour emansipasyon bann zenn, pour formaliz partisipasyon bann zenn dan prosesis e desizyon o nivo nasyonal. Alors, lantrepriz, mon bann frer ek ser, i sa mwayen ki fer talan vin reveni, ki fer lide vin gannyen. Prezidan Larepiblik ki'n dir nou, i al pli lwen, i en mwayen fer krwasans ekonomik ariv kot bann kominote, non pa zis ganny reflekte lo bann sif. Ou annan ou par ladan, dan sa progranm. I enportan ki nou reflesir tre profon lo la. Madanm Speaker, si nou fel dan sa lalit, nou zanfan pou grandi dan en pei pli pir ki dan letan lesklavaz. Nou lavi pou ganny dominen par en minorite ki pou ranpli zot pos avek tou nou resours. Annou leve e pran nou souvrennte ek nou lafyerte nasyonal. Annou dirize avek kouraz ek konviksyon. Nou kapab fer li. Disiplin ki nou bezwen i avek nou. Fer sikse e fer pli byen ankor. En zour ou pou arive, pa zanmen doute. In ler pour ou konmans ekri ou prop poenm. Parey Stefanie Joubert, lezot ava ekout ou poenm. Lezot ava lir ou poenm. I ava en sours reveni pour ou en zour. In ler pour ou konmans ekri ou prop sanson. Lezot ava ekout ou sanson, lezot ava zwe ou sanson. Ou kapab fer li. Swiv legzanp Mervin Etienne. Kree ou prop design, kree ou prop bizou, kree ou prop mark. E lezot ava enterese avek ou prodwi. I ava koz pour ou avanse. Devlop sa ki ou kontan fer. Devlop ou pasyon. I annan lavi ladan. Loportinite i la. United Seychelles i en parti ki met dimoun lo sant devlopman. Madanm Speaker, progre ekonomik Sesel i devret amelyor lavi mazorite Seselwa. I pa sifi pour dir ki lekonomi pe fer byen, me ler ou pep pe dormi vant vid. Sanmenm ki nou pe promot sa prensip legalite dan loportinite. Alors, i osi enportan ki nou devlopman i konsantre lo kreasyon lanplwa, protez bann dimoun ki pli vilnerab e promouvwar loportinite egal pour tou dimoun, san okenn diskriminasyon. Sa gouvernman i krwar ki bann lantrepriz lokal i bezwen debourye. Nou pe agrandi bann sant pour siport bann lantrepriz, ranforsi bann servis pour konsey biznes e protez prodwi lokal pour bann biznes ki kapab antre dan konpetisyon pli lib e ekitab. Nou bezwen form parti workforce e pa welfare, Madanm Speaker. Diskisyon in deza konmanse pour idantifye en landrwa dan distrik pour fer en sant lantrepriz. Sa landrwa i ava ganny servi pour ed bann ki annan lentere serye e pe debite dan biznes. I pou en lespas pour promouvwar e ankouraz e ede fer biznes agrandi. Plis dimoun i bezwen angaze dan travay. Se sa ki pou ede ogmant krwasans. Ler plis dimoun i angaze dan serten aktivite lekonomi, lekonomi pei i benefisye. Ler mon'n ekout Prezidan Dokter Patrick Herminie, mon ankouraze pou motiv lezot zenn dan mon distrik. I annan ki deza pe progrese e fer byen. Kontinyen. I annan ki bezwen led. Konmanse. En zour zot a fer Mont Buxton fyer. Lo sa pwen, mon note ki i annan ankor defi pou nou sirmonte. I annan nesesite pou seryezman konsider labolisyon bann kondisyon dekourazan ki ganny mete lo bann antreprener dan mon distrik. Sa i konsern prensipalman high density residential zoning. Sa sityasyon i ankor en defi ki pe anmar lanmen bann dimoun ki pe fini fer bann prosedir ouswa annan lide pou antre dan biznes touris. Mont Buxton i en distrik ki erit bann vi siperb, merveye ek spektakiler, depi Roche Bois, Greenwich, Dan Lenn e Mont Signal. Osi, i ofer bann kwen trankil ki sifi pou repoze e vakans. Pa oubliy bann sit ki demann eksplore pou servi zot potansyel pou benefisye nou zabitan ek pei. Partou i bon. Prezidan Larepiblik i fortman fer kler ki pou bann biznes, i pe retir bann birokrasi, met an plas bann sistenm laprouvasyon elektronik, senplifye bann prosedir pou ki vin pli fasil pou konmans e mentenir en biznes. Semenn pase, Madanm Speaker, mon ti ganny sans asiste en forum byen organize par Minister Gouvernman Lokal e Zil Pros. Sa forum ti anba tit High Level Interagency e i ti ganny dirize par Onorab Minis Eveline Rose. Minis ti fer resorti avek tou bann delege prezan ki nou annan en manda e nou annan en lanvi, la nou annan en platform. Sa forum ti annan bi pou regroup tou bann responsab dan loperasyon gouvernman ansanm pou pli byen fer marse e senkroniz travay. En nasyon, Madanm Speaker, parey Dokter Patrick Herminie in fer resorti dan son lentervansyon, pa kapab bouz devan si napa konfyans dan gouvernman, konfyans dan lenstitisyon e konfyans ki bann desizyon ki ganny pran avek lazistis, dapre lalwa e dan lentere piblik. Lentegrite dan lavi piblik i pa opsyonnel. I fondasyon servis piblik e resours piblik i bezwen servi byennet piblik. Sakenn i bezwen pran son responsabilite e delivre. Ler lotorite distrik i aranz en lapwentman avek en serten lazans Leta, i ekspekte ler, zour ek dat i ganny respekte. Pa bezwen ki lotorite distrik i telefonn 30 minit pli tar pou gete si pe vini ouswa non. Nou tou nou bezwen pran nou responsabilite e travay ansanm pou delivre sa ki pli meyer servis. Prezidan Larepiblik in konfirmen ki gouvernman in fini garanti larzan pou konstri plis ki 1000 lakaz konmansman sa lannen e nou reste konvenki ki par 2030, nou pou lo larout pou fini 2000 lakaz. An plis, preparasyon proze Ile Aurore pou fer ankor lenfrastriktir ek plis lakaz. Alafen, Madanm Speaker, bann proze lakaz ava sorti lo file, ava sorti lo computer e vin en realite. Nou annan konfyans ki plizyer zabitan Mont Buxton pou form parti bann ki pou benefisye avek sa bann progranm. Demann pou lakaz i kontinyen ogmante zour an zour. Me parey Prezidan in dir, ozordi nou pe swazir responsabilite. Pou bann ki'n benefisye, annou kontinyen pey nou lakaz, viv an bon vwazinaz e respekte lezot. I enportan ki sak dimoun ki annan en laplikasyon e pe esper lakaz, i bezwen fer son kontribisyon. Sa size lakaz i reste priyorite. Se pour sa rezon ki demars pe kontinyen pou idantifye bann teren potansyel dan distrik pou fer plis lakaz. Ankor, Madanm Speaker, 150 morso later rezidansyel pou ganny fer disponib pou distribye. Ankor dimoun dan mon distrik ki pe esper en morso later a kapab benefisye e konstri zot prop lakaz. Bann paran ki annan zanfan dan daycare, Prezidan Dokter Patrick Herminie in osi konsider zot bezwen. Pou bann ki pe ganny difikilte finansyel pou zwenn zot depans daycare, lasistans neseser in ganny met a zot dispozisyon. En sonm R750 ki zot ava kapab ganny akse avek pou pey zot daycare pou zot zanfan. Me prosedir means testing i bezwen aplike. E sa, Madanm Speaker, i an plis ki sa premye R750 ki sak paran i gannyen e ki ti an aplikasyon depi Avril 2020. Tousala pou ede soulaz bann paran. En parti ki toultan pe rod fason pou ed son Seselwa ki dan bezwen. Nou pa pou kit personn deryer. Nou bann fanmir pa devret oblize pou swazir ant manze, transpor ek elektrisite ouswa lakaz. United Seychelles, atraver son bann prensip nob, parey distribisyon larises ekitab, pou toultan asire ki son pep pa dormi vant vid e ki sak zanfan i kapab benefisye avek en bon sistenm ledikasyon. Madanm Speaker, konman Manm Elekte pou distrik Mont Buxton, sak zabitan i enportan pou mwan. Ozordi, annou swazir responsabilite. Servi byen bann loportinite ki prezant devan nou. Annou annan konfyans. Annou met nou pei avan tou. Mon remersi zot pou tou zot sipor ki zot pe kontinyen donn mwan san kondisyon. Ansanm, annou fer Mont Buxton fyer. Mersi, Madanm Speaker. Bon, nou ava aprezan pran en break ziska 4 er.